Nunarput EU-mut ilaasortanngussagaluarpat suut pitsaaqqutaasinnaanersut, suullu akornutaasinnaanersut pillugit misissorneqarli, taama Demokraatit piumasaqarput. Kalaallit Nunaat EU-mut ilaasortanngoqqikkaluarpat susoqarsinnaanera paaserusupparput. Inuugujoq qulequtarisatsinnut atatillugu nunanut allanut naalakkersuisoq pulaartigissavarput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli paasissutisseeqqaalaassaagut, tassa Syriamiut inuusuttuaqqat angutit marluk Canadamiut kilisaataanni Agadem Kalthoumi Polar Seafoodimit pigineqartumi ippassaq ataasinngornermi nassaarineqarput. Inuusuttuaqqat 17-inik ukiullit kilisaammut Agadem Kalthoumut ikillutik Canadamut qimaaniarsimapput. Kilisaat Nuummiit Canadap imartaata tungaanut arfininngormat aallarpoq. Ullulli marluk ingerlariarlutillu Nuummut utertariaqalerput. Syriamiummi angutit inuusuttuaqqat kilisaammi nassaarisatik politiinut tunniukkiartortariaqalerpaat. Taama oqaluttuarpoq Polar Seafoodip siulersuisuni siulittaasoq Henrik Leth. Angutit inuusuttut marluk kilisaatit ilaanni toqqorlutik ilaasut tigusarineqarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiit uppernarsarpaat. Taakku maannakkut politiinit killiliorneqarput suminngaanneersuunersut, qanoq Nuummut pisimanersut, sumunnarniarnersut aammalu qanoq kilisaammut ikisimanersut paasiniarneqarluni. Vi sejlede her for, eller det er jo en canadisk trawler, vi ejer. Den sejler. Canadamiut kilisaataat pigisarput arfininngormat aallarami unnuit aappassaanni, tassa ataasinngormat ullorulersoq imaluunniit ullaap tungaani. Inuttaat paasisimavaat inunnik marlunnik akuersissuteqarani ilaasoqartoq. Paasinarsisimavorlu tassaasut Syriamiit qimaasut angutit inuusuttut 17-it missaanni ukiullit. Taamatut oqaluttuarnerat malillugu. Taakkulu Canadaliarniarsimagaluarput. Qanoq aammalu qanga kilisaammut ikisimanersut naluara, kisianni ikisimapput. Kilisaat Nuummut uterpoq pineqartullu politiinut tunniullugu. Så blev de så overdraget til politiet, de her flygtninge. Syriamiut tigusarineqartut pillugit suliaq suli paasiniaaffigineqarmat politiit Qanoruumut oqaaseqarumanngillat. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kalaallit Nunaat EF-imut ilaasortanngoqqissappat pitsaaqqutissai pitsaanngeqqutillu misissorneqarnissaat Demokraatiniit kissaatigineqarpoq. Aningaasat pisartakkat naammanngillat, Demokraatit taama isumaqarput. Taamaattumillu misissuisitsinissaq 1,2, 1,5 millionit 2 millionit koruunillu akornanni naleqartussaq maanna kissaatigaat. For eksempel gerne vil studere uden for Danmark. Nunat EU-mut ilaasortaasut 28 ilannguffigisinnaaneranut Demokraatit misissuinissamik kissaateqarput. Altså det, vi havde ønsket fra Demokraternes side, det var... Uagut Demokraatinik kissaatigaarput misissueqqissaartoqarnissaa. Kalaallit Nunaat EU-mut ilaasortanngoqqikkaluarpat susoqarsinnaanera paaserusupparput. Nunarput EU-mut ilaasortaanngikkaluarluni 232 millionit missaanniittunik aalisarnermi ilinniartitaanikkullu isumaqatigiissuteqarnikkut aningaasanik pissarsisarpoq. Men det, man så kunne gøre, det var, så kunne man kigge på... EU-mulli ilaasortanngoqqissagutta aningaasaateqarfiit assigiinngitsut suut iluaqutigisinnaanerigut paaserusunnarput. Nunarput ilinniartitaanermut isumaqatigiissut aqqutigalugu 200 millioner koruuninik pissarsisarpoq, kisiannili. Og der ville det være meget rart at få undersøgt. Ilaasortanngussagaluarutta paaserusunnarpoq qanoq ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu suleqatigiinnerulersinnaanersugut. At få mere ud af det samarbejde. Aammali nunarput aalisarnermut isumaqatigiissut aqqutigalugu ukiumut 132 million koruuninik pissarsisarpoq. Nunarpulli ilaasortanngoraluarpat qanoq pisoqarsinnaanera Demokraatit paaserusuppaat. Men i Grønland er der i dag en frygt for, at hvis vi bliver medlem af EU, Kalaallit Nunaat EU-mut ilaasortanngussagaluarpat aalisakkat imartatsinniittut annaaneqarnissaat kalaalerpassuit ernummatigaat. Uagulli taamaattoqarnavianngitsoq upperaarput. Taamaakkaluartorli naluarput ilumoornersoq Taamaammat misissuinissaq pisariaqarpoq. Ataaserli qularnanngilaq. Aningaasat EU-mit nunatta pisartagai ikippallaartut Demokraatit isumaqarput. Det korte svar er nej, det gør vi ikke. Akissut naannerpaajuvoq, naamik. Nunatsinni politiit innuttaasunut qaninnerusuussilissapput. Kalaallinimi atugaalluartoq Facebook qupperneqarfigilerpaat. Qupperneq Grønlands Politiimik ateqarpoq. Tassanilu ulluinnarni pisartut annerusut minnerusullu oqaluttuarineqartassapput. Innuttaasut angussiffigerusuppagut amerlanerit eqqumanerminni atorluartagaanni soorlu Facebookimi, politimesteri Bjørn Berg oqarpoq. Ujaasinerit paasissutissiinerillu allat soorlu silarlorujussuarnerani ikuallattoqarneranilu politiinit innuttaasunut apuukkusunneqartut qupperneq aqqutigalugu aamma siaruarterneqartassapput. Nunatsinni Facebookimi atuisut 36.000-it missaanniipput. Ilanngutassiaq EU-mut tunngassuteqartoq pillugu maannakkut nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq pulaartigissavarput tamassa. Qujan. EU-mut ilaasortanngorsinnaaneq Demokraatiniit maannakkut misissorneqarnissaa kissaatigineqarpoq. Tassalu misissuitsiniarneq una naalakkersuisuniit tapersersorneqanngitsoq oqaatigineqarpoq. Sooruna tapersersorneqanngitsoq? Tassa naluneqanngitsutut innuttaasut EU-mut ilaasortaanissamik 82-imili taasitinneqarnikuupput, taannalu aallaavigalugu EF-iminngaanniit nunarput ilaasortaajunnaarnikuulluni. Ullumikkut Naalakkersuisut naliliinerat imaappoq EU ima pisoqarfiutigivoq aammalu aaqqissugaanermigut allanngoriartortigivoq nunatut namminerisatut ilaasortaanissaq EU-mi naalagaaffinngortinnata ajornartoq. Ukumi ukiumut aalisakkanik paarlaassilluni nunatta pissarsiutisartagai 222 millionit. Taakkua nalilersorneqaqqittariaqalinnginnerlutik. Tassa EU-mut suleqateqarnerput nalilersorneqartuarpoq aamma upernaap ingerlanerani Naalakkersuisut siulittaasuata EU qullersaa kommissionimi siulittaasuat taavalu danskit ministeriunerat peqatigalugu ataatsimoortumik siunnerfeqaqatigiipput tassani suleqatigiinnerup nutarterneqarnissaanut imarisai aatsitassanut allatigullu nunatta aningaasalersuiffigineqarnissaa pillugu ilaatigut immersuisoqarnissaanik oqariartuuteqartumik, taamaattumik ukiut ingerlaneranni EU-mut attaveqaatigut nutarterneqartuarput, taamaattumik uninnganngilaq. EU-mut nunarput ilaasortanngoqqissagaluarpat nunatsinnut kingunerluutigisinnaasaa isaasalerlugit suugami? Tassa siullermik nunarput naalagaaffiunngilaq, taamaasillunilu EU-mut ilaasortanngussagaluarutta kunngeqarfiup ataani nunarput ilaasortaasussaavugut, taannalu alloriarnertut kingumut Naalakkersuisut nalilerpaat aamma sunniuteqarsinnaanerput tassuuna annertuseriartussaasutut takorloorsinnaanngilluinnarparput. Tassa kinguariarnertut nalilerparsi. Suu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujan. Taavalu naalakkersuisut anguniakkamik ilaat uani naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi decembarip sisamaani 2014-imi isumaqatigiissutigineqartumi amerlanerpaartaat suli naammassineqanngillat. Naalakkersuisooqatigiinnermimi isumaqatigiissummi suliassatut anguniarneqartut 225-usuni maannamut 53 taamaallaat naammassineqarsimapput. Tamatuma saniatigut isumaqatigiissummi siunniunneqartuni 122 maanna suliarineqarput. Anguniakkallu 225-usuni 50 suliaralugit suli aallartinneqanngillat. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissut tunngavigalugu suliniutit killiffii qinigaaffiup qiteqqunnerani saqqummiullugit nalilersorpai. Siullermik uani saqqummersitaqattaalaarumaarpagut suliat assigiinngitsut. Naalakkersuisut siulittaasuata ullaaq saqqummiussinermini maannamut suliat ingerlaartut saqqummiuppai. Taakku ilaat tassaavoq kommunit avinneqarnissaannut tunngasoq. Taamaattorli kommunit aamma ilaat paasinarsimavoq annertuallaarsimasut. Taannaannaanngilarli. Suliassat annertuut siusinaarlutik pisartagalinnut utoqqalinersianut mittarfinnut allanut suliassat aallulersimavugut aamma suliffissaaleqinermut tunngatillugu suliniutit akiorniarlugit tassani iliuuseqarsimavugut, inatsisit assigiinngitsut nalimmassarsimavugut, taamaammat suliassat annertuut suliariliit aallartisarneqarsimapput. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi suliassat 53-it naammassereersimalersut allat 122 suli suliarineqarput. Uani periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatersuutigalugit soorunami. Pingaarnersiuinermi suliat nukinginnartutut salliuttariaqalersartut kalluisarneri iluaqutissartaqartoq Kim Kielsen isumaqarpoq. Mittarfiit eqqarsaatersuutigissagaanni naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna annertuupilussuarmik assigiinngitsunik tunngatillugu kalluaavoq. Uani eqqarsaatigalugu suliffissanik pilersitsissapput. Aamma angallannikkut tunngatillugu aaqqiissunik kalluaassooq saniatigullu takornariaqarnermut tunngatillugu inerisaanissamut aqqutissatsialattut ikisigineqarput. Ilinniartitaanermut tunngasut assigiinngitsut suliffissaaleqinermut akiuiniarnerit allallu. Naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi anguniakkat 50-it suli aallartinneqanngillat. Qinigaaffiup naammassinnginnerani anguniagassat suli inaagassat 172-it naammassineqarsinnaanersut neriorsuutigiuminaappoq. Taanna oqaatigisinnaanngilara, kisianni siunnerfigivarput sapinngisamik amerlanerpaartaat tassa anguniarsarissallugit. Ila neriorsuisinnaanngilanga tassani tamaviisa anguneqassasut, kisianni suliassat tassa tamakku assigiinngitsut takutikkumaarpaat sumut killissanerluta. Nunatsinni inuit meeqqornerusariaqarpugut. Taamaammallu ilaqutariit atugaat qulaajarneqartariaqarput Inuit Ataqatigiit siulittaasua Sara Olsvig taama isumaqarpoq. Nunatsinnili ilaqutariit atugaat qanoq ippat? Sara Olsvigip oqarneratut aporfissarpassuaqarpoq. Anaanaq aporfissarpassuarnik misigisaqarsimasoq pulaarparput. Meeraqarneq nuannersuusoq pilluarnartuusorlu angajoqqaarpassuit misigisaraat qularnanngilaq. Meeqqallu pisariaqartitaanik tunniussisinnaanissaq angajoqqaatut akisussaaffiup annerpaartaraa. Saniatigullu aamma suliffiup piumasaanik tunniussisinnaanissaq angajoqqaarpassuit akisussaaffiisa ilagaat. Akisussaaffiillu taakku marluk aporaassinnaaneri Ivinnguup misigisarpai. Suliffimmi akisussaaffeqarniarsarineq, meeqqanullu akisussaaffeqarniarsarineq aporaanneri unammillernartut misiginartarput. Klovni ersigivigit? Inuit Ataqatigiinni siulittaasup Sara Olsvigip oqarneratut nunatsinni angajoqqaajuniarneq saniatigullu suliffeqarniarneq aporfissarpassuaqarpoq. Assersuutigalugu erninermi sulinngiffeqarnerup kingorna sulileqqinniarnerup unammillernartua Ivinnguup siullertut misigisimavaa. Sulilertussanngorama inissarsisimanngilara meeqqerivimmi. Suliffinni akissarsiassaarutereerpunga, kommunimi aamma akissarsiassaarutereerpunga. Nammineq paarisariaqarpara allanut paarsisussaarinnginnama. Akissarsiaqarnagu paarivara. Taavalu aappaatigut taanna unamminartorujussuunikuuvoq akilersueqataasussaallunga illoqarnissatut nerisassanut nangiinnut soorlu meeqqat pisariaqartitaanut. Meeqqat mikinerini napparsimasaqattaartarneri nalinginnaasorujussuusoq aporfissarpassuit ilagaat. Tamannalu Ivinnguup sulileqqammerluni misigaa. Tassa. Ullut arlallit napparsimasarluni. Taava suliffinninngaanniit aamma peqanngippallaalerluni sooruna napparsimavit procenteqarpallaalerput soraarsitaasinnaavutit soorlu. Taamatut nipilinnik inissisimalerluni tujorminartorujussuuvoq misigisimalluni eqqortumik meeqqamut iliorniarsarilluni, akisussaaffik eqqortumik atorniarsarallugu. Kisianni misigalugu ajortuliortutut suliffiup tungaani. Akisussaaffiillu taakku marluk ataatsikkut naammagisimaarnartumik naammassinissaat ajornakusoorpoq. Tamarmik nuannaartissinnaanagit eqqortumik iliorniarsarigaluarpoq. Akisussaaffiillu tamaasa naammassilluarsinnaaniarlugit oqimaaqatigiissaarneqarnissaat Ivinnguup kissaatigaa taamaalilluni nunatsinni meeqqiornissaq oqinneqarsuanngorsinnaassammat. Sulileraanni ulloq affaaluunniit soorlu eqaannerusumik suliffimmi utersinnaaneq. Meeqqat piffissariaqartitai isiginiarnerullugit. Inersimasut meeqqat ataqqissavaat. Meeqqaniinnassaagut, tassa meeqqat illersuisuata Kujataani meeqqat atugarisaat pillugit paasisassarsiornini aallartillugu Qaqortumi kikkunnit tamanit ullumi aqagulu oqaloqatigineqarsinnaavoq. Tasersuup Atuarfiani 4.B-mi atuartut siulliullutik meeqqat illersuisuanut apuussassaminnik apuussimmata malinnaavugut. Tasersuup Atuarfiani 4.B-mi atuartut meeqqat illersuisuannut siulliullutik sassarput. Siulliit iseramik fjerde klassit piareersarsimallutik inersimasunut oqariartuutissaminnik apuussiartorlutik nuanneqaat, pikkoreqaat. Meeqqat apuussassaaleqinngeqaat. Inersimasunnguamik meeqqat ataqqisassavaat. Taavalugooq aamma atuariartoraangama taquaqarnissaa peqqinnartunik isumagisassagaat. Taavalu aamma meeqqat pinnguaqatigisassagaat inersimasut, tassa taakku oqariartuutigiartorlugit takkupput. Meeqqat illersuisuat aamma saniatigut meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit paasitsiniaavoq. Taassuma saniatigut soorunami aamma meeqqat pisinnaatitaaffiinik malinninnissamut siunnersuivugut. Ila soorlu saaffiginnittoqaruni arlaatigut immaqa ikiortarialik taava innersuutissavarput qanoq ikiorneqarsinnaanersoq meeraq pillugu. Taamaammat meeqqat inersimasullu allat tusaasinnaanngisaanik oqaloqateqarnissamik aamma periarfissaqarput. Paqumagineqarsinnaasarami ilaatigut meeqqanut atukkat aamma soorlu ila inuiaqatigiit immitsinnut sakkortusinnaasarpugut aamma ilaatigut atukkagut imaannaanngissinnaasarput aamma kanngunarsinnaasarput kisianni tassa inuit periarfissippavut aamma kinaassusaa illersorlugit siunnersortikkusukkuni aamma isersinnaasarput soorunami. Meeqqat illersuisuat Tunumi meeqqat atugarisaat pillugit upernaaq misissuereerluni uissuuminartunik nalunaarusiormat eqqaamaneqassajunnarsivoq. Kujataanilu angalareerpat aamma taamak sajuppillatitsissanersoq paasinarsussaavoq. Tassa paasissutissat ukua pisassavut meeqqaniit innuttaasunut inersimasuninngaanniillu nalunaaqusiarissavagut. Taakkulu saqqummiukkumaarpagut tassa akisussaasunut apuukkumaarpagut inuiaqatigiinnut oqallissaarissutigiumaarlugit. Aqagu takuss. Ila. Aqagu takuss. Meeqqat illersuisuat Qaqortumeereeruni Narsami Nanortalimmi Alluitsup Paani Aappilattuni Qassiarsummilu aamma naapinneqarsinnaajumaassaaq. Qanorooq naanialissavarput. Kiattup anorersua Nicole immaqa kalaallisoorlugu Nikkuliit amiakkua Kujataani anorlertitsissasoq ullumi paasivarput. Illoqarfinnilu qanoq sunniuteqassanersoq paaserusukkukku silamut ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqartussaq isiginnaariannguarniariuk. Uagut aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarsimarniarisi.